Шықәсыбжак аԥхьа ажурналист Саида Жьиԥҳа нап алыркит ашәҟәы ианылаз ажәабжьқәа реизгара. Лара лхықәкы зхәыҷра аибашьра иархәышьыз ргәаларшәара анҵара, урҭ ирхыргаз егьырҭ рзеиҭаҳәара, ашәҟәы хьӡысгьы иамоуп ихәыз ахәыҷра. Ахәыҷы иара игәнигаз, аха усҟан иҿы изамырҳәоз абарҭқәа зегьы иаарԥшуп абри ашәҟәаҿы. Убри азы ари даара иуадаҩны сара исыдыскылеит. Лаӷырӡыдагьы сзаԥхьомызт урҭ аҭоурыхқәа. Ашәҟәы ӡырган Спутник Аԥсны апресс-центр аҿы. Иадыԥхьалан аус адызулази анаҩс ашәҟәы ианылаз ахҭысқәа рфырхацәеи. Аибашьра анцоз қәрала 7 шықәса инаркны 17 шықәсанӡа зхыҵуаз. Ажәабжьқәа еиҭагоуп хбызшәак рахь: аԥсшәа, аурысшәа, аҭырқәшәа. Абри ашәҟәгьы Ҭырқәтәыла еиуеиԥшым ақыҭақәа рҿы, ақалақьқәа рҿы, Синоп инаркны Истамбулынӡа аԥсуа хеидкылақәа рҿы ауаа рацәа еизаны аӡыргара ҟарҵеит. 30-ҩык рҭоурых, аиааира 30 шықәса аламҭалазы, аамҭа цацыԥхьаӡа архив иаҩызахоит рҳәоит ашәҟәы аиҭагаҩцәа, аредакторцәа. Иагәылоу ажәабжьқәа аҭоурыхҭҵаареи адокументалистикеи рҿы ҳаԥхьаҟа ихәарҭахоит. Ҳара ҳаибашьра аҭоурых зегь ҳдыруа џьаҳшьоит. Абра иагәылоуп убри аҩыза адетальқәа, ауаажәларра ирзымдыруа. Даара имаҭәахәхоит аҭоурыхҭҵааҩцәа рзыҳәан аибашьра аҭоурых. Иара убас зҿлымҳара иоуп ҳәа сыҟоуп асахьаркыратә литература. Ус имариам ахьаа узцәырызго ахҭысқәа ауаа рзеиҭаҳәара, рҳәон ашәҟәы аӡыргара иалахәыз, зажәабжьқәа рыла адаҟьақәа зырцәажәаз афырхацәа. Дара рхаҭақәагьы шьҭа иҭаацәароуп, ахшара рымоуп. Абиԥара ҿыц ирдыруазарц рҭахуп ихәыз рхәыҷра аҭоурыхқәа. Аха убри аан иацәырыхьчоит дара злаԥшыз аибашьра анцоз. Даҽа ԥеиԥшк иаҳәоит аԥсуа хәыҷқәа рзы. Уа зыӡбахә ҳҳәо, акырӡа ҳгәы ззыбылуа иахьа ирацәаҩны рдунеи рыԥсаххьеит, иҟаӡам. Ирҳәоит, сагьақәшаҳаҭуп, ирҳәо мацара акәӡам, иҟам шаҟа рыӡбахә угәалашәо аҟара рыԥсы ҭа иаҩызоуп рҳәоит. Сара усҟан 10 шықәса схыҵуан, аибашьра аналагаз Аӡҩыбжьа ҳаҟан, ахы инаркны аҵыхәанӡа уа ҳалахан ҳаҟан, иахьан, иахьа уажәраанӡагьы сгәаҵаҿ инхеит. Избанзар, ауаҩеиԥш изцәажәомызт, гәалаҟазарақәа аман, иахьагьы исгәалашәар сарҵәыуоит. Убри азыҳәан ҭабуп идуӡӡан шәаԥхьа. Ашәҟәы знык иаартны аԥхьара уалагар иузаркӡом, еихышәшәоит. Афырхацәа ианыхәыҷызтәи рфотосахьақәа гәылоуп. Автор Саида Жьиԥҳа лгәаанагарала акинорежиссиорцәа азхьаԥшыр, асиужет рыԥшаауеит. Режиссиорк инапаҿы инеир иҟоуп убас еиԥш иҟоу ахҭысқәа афильмгьы ҭухратәы. Ажәлар идурбаратәы, аиашазы, даара зҵакы ӷәӷәоу ахҭысқәа рацәоуп. Ашәҟәы ахаҭабзиара ҳаракуп, 240 даҟьа гәылоуп, атираж 500. Автор Саида Жьиԥҳа лнапы аҵаҩны аӡыргарахь имҩахыҵыз ашәҟәы афырхацәа ҳамҭас ирылҭеит. Уи азы алшара лызҭаз, ацхыраара ҟазҵаз зегьы ҭабуп ҳәа ралҳәеит. Абри ашәҟәы абас ирласны аԥсҭазаара ахьабаз изыбзоуроу 80% иақәырӡуа ахарџь Гагра араион ахадара аиҳабы Иури Хагәышьа ихахьы ихигазоуп, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа иасҳәар сҭахуп. Ари аҩбатәи проектуп сара снапы злаку, иара адгалара зиҭаз. Автор лхаҭа ибзианы илгәалашәоит аибашьра иадҳәалоу ахҭысқәа. Усҟан 10 шықәса лхыҵуан, уажәгьы лгәаҵа иҭоуп уи иннажьыз ахьаа. Игәнылгон агәаларшәарақәа, аха реиҭаҳәара лцәыуадаҩын, иаҳа илзымариахеит ақьаад ранҵара. Лара леиԥш лҩызцәа уи аҩыза алшара рылҭеит, абас ииит ашәҟәы ихәыз ахәыҷра. 30-ҩык ахәыҷқәа рҭоурых ари даара имаҷӡоуп, аха ҳара ҳҭоурых уахәаԥшуазар, аиааира 30 шықәса ахыҵра, хымԥада, ари ирыцхә дууп, аха сара исҭаххеит асимволтә ҵакы аиуп ҳәа, аиааира 30 шықәса ахыҵра иазкны 30-ҩык рҭоурых, аха ари аус иацҵатәуп. Ахәыҷы иибо ихашҭӡом рҳәоит, ашәҟәы иану аҭоурых ишазынхо еиԥш, ихәыз ахәыҷра иану ажәабжьқәа нымхароуп ишьҭаханы. Аԥсра бла иҭаԥшны еиқәхаз раҳаҭыр азы мацара акәымкәа, уаҵәы ииуа рхәыҷра мхәашьырц азы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.